Who is your everything? Hallelujah. Lomnye everything wakhe sekwaba indvodza yakhe. Lomnye everything wakhe sekwaba imali yakhe. Hallelujah. Lomunye sekwaba imali yakhe. Sengina everything. Lomunye ke sewubhale ngabantu bakhe uthi hawu abantu bami bangentela konke. Labantwana bakhe sebathethe isikhundla sa everything. Hallelujah. Awuzase ubona ukuthi abantwana sebaqedile sebasebenza. Jesu sekambeke labantwana sebasubstitute Jesu. So vele Jesu nebantu abangentela konke. Who is your everything? Hallelujah. Lomunye everything sewathatha lesibusiso uNkulunkulu amnikete sona. Sewubuke nje sona sengiyena everything wami. Hallelujah. Kube nje sengabona umkami uJesu nditsho sem everything wami. Hallelujah. Who is your everything? Hallelujah. Hallelujah. Nive mandla namhla uNkulunkulu amaningi. Be ready for your miracle. Ungaphumi ungakawutholi ummangaliso wakho namhla. Hallelujah. Bazalwane siyanibusela egameni lenkosi. Hallelujah. Sibusele kumprofethi make Msibi, sibusele umndeni wakaVilakati. Sibusele libandla labashayela kwi-praise team. Hallelujah. Muhle Jesu nanamhla. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, sibonge Ndlondlo ukuthi usivumele sikhule nathi. Hallelujah. Ukuthi nje bekungasithatha usifake esiswini make sikhona ukukhula embi kwakho. Hallelujah kukhulu. We are so grateful ngalokho. Umuntu uyadeserve ukubonga saphila. Hallelujah. Funze kubonga. Hallelujah. Bonga. Unemandla kubonga. Hallelujah. Sibonge ithinta yona make engadla kudla lokumnanzi. Okay mina bengicabanga nje ukuthi kudla kumnanzi kuthiwa ngumkami kuphela. Hayi nje ngoba benginayo nje. Nebe ngicazi nje ngumkami kuphela kuphela kudla kumnanzi but ngimangele ngoba lokhu ngabe kufakwe ini lokunye. Hallelujah. So na nasendi anniversary sawucela nje Nisiphekele Nkosi, nisihlanganisele manje. Hallelujah. Hayi impela siyabonga bazalwane, hayi bekumnandi. Umuntu ngeze lunge ukuthi ahlale la toti. Ngagcina ngangena emnyango. Hallelujah. Hayi siyabonga bazalwane. Makathe muhle nanamuhla. Ngeke nginigcine isikhathi lesithe bazalwane ethi nje kumnandi kukhonta nani bazalwane. Nalo liqiniso lengingalisho. Kukhonta kanye nani hayi kuyakhuthazana bazalwane. Kuyamkhulisa. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Ngicela ukukhuluma esihloko lesi the resurrection power of Jesus Christ. Sesisithinze namhla sesisibuka. Hallelujah. Ngiyacela manje Dlamini ke namhla umzalwane ndamnika lesinye isikhundla. Hallelujah. But abe nayo imic yakhe nayo umzalwane. Ngicela ngazuthi yena Ngase kwakhona le Nigeria. Ya, abantu bakhona bahlala bemile, haleluya. Nina nithi ngakhuthatha ngemali. Ebe nje ngilena amasonto lamakhulu ngabe nyalo sashumayela imali seyigcwele laphansi. Haleluya. Manje la hawu nina niyishaya imali. Haleluya. Baba similo kakhulu. Haleluya. Ngiyacela Nkosi usifunzele. Umzalwane ngiyamcela nasesingisi nasesandla siba siningi. Ngike ngambona lapha ku-YouTube umzala wathi, ha, umzala wafunza kuphi kanti high school yakhe? Ngabona ukuthi hayi. Ngabona ukuthi hayi kuyasetshenzwa. Oh, asingeneni bazona evini lenkosi. Sesimbuka eFirst Corinthians 15, lokungiyena ingcikitsi yethu. Verse 3 sidinga ku 4. Haleluya. Ima ikhe kwayithola inkosi. Mbukeleni bazalwane. Nimsondzele. Lelivi lakho Nkosi ngathi liyacisha, liyangichaza. Liyacisha le. Bekufanele ube ngithishela kahle. Bantwana batova nje ukuthi hayi sovele misi sokuqalile manje. Haleluya. Haleluya. Umzalo benza ukuthi awuhlala lana ayibambe lenye imakhi yakhe ngoba uyakhuthazana bantwana abashumayeli. Haleluya. Umhlalise nje la celeni. Atothola imakhi yakhe naye. Sitawushumayela. Haleluya. Asikwenzeni ke Nkosi nasowutholile. First Corinthians 15 sifunze 3 na 4. Anamhla sitawufundza bazalwane, ngeke ngijake namhla. Namhla phela na Jesu kuthiwa ngelanga leNkosi wena. Medo asinakukhona lo womile. Haleluya. Namhlanje ndamthatha 2 hours wami kahle ngajaka. Ya. Lo jakile utawuhamba abute ukuthi basale bachubeka njani. Ya. Lolambile khona bapheki lakhaya. Wamnika sikhafuthini. Hallelujah. Amen. Inkosi asifunze. 1 Corinthians chapter 15 verse number 3. Sihloko sithi kuvuka kwaKristu ekufeni. Ngobe nami nganinika loko lokubalulekile lengakwemukela, kutsi Khristu wafa ngenca yetono tetfu, njengaloku isho imiBhalo, nekutsi wembelwa, wabuye wavuswa kulabafile ngelilanga lesitsatfu, njengaloku yayivele ishito imiBhalo. Asiphindze Nkosi. Ngobe nami nganinika loko lokubalulekile lengakwemukela, kutsi Khristu wafa ngenca yetono tetfu. Haleluya. Ngidzinga ukuze utawusitakale wati ukuthi Kristu wafelani. Haleluya. La sifundza khona lithi Kristu wafa ngenxa yetono tethu. Angeke uze usitakale ungaka acknowledge ukuthi Jesu wafa wafela ini. Haleluya. Uze ukhone ukunderstanda kahle. Singawazi ukuthi Jesu wathi nakafa bakafela ini. Haleluya. Akakhona ukusitakala umuntu nangikaboni ukuthi vele u-wrong la beka wrong khona. Kuze athi awukhona ukuthi asitakale kudzinga ukuthi first acknowledge ukuthi cha, no, bengi wrong nana. Haleluya. La sifunza khona ke kuthiwa Kristu wafa ngenxa yetono tethu. Angisikusho njalo Nkosi. Haleluya. Amen. Asifike ekugcineni ke ngoba. Njengaloko isho imibhalo, nekutsi wembelwa, wabuye wavuswa kulabafile ngelilanga lesitsatfu. Wavuswa kulabafile. Haleluya. Sikhonta Kristu lowavuswa kulabafile. Yeah. Haleluya. Amen. Wavuswa kulabafile. Hallelujah. Singa nje kokuthi na usaphila. Yebo. Wathi ukuthi lo Nkulunkulu esimkhondako thina akafani nabobhali. Haleluya. Hallelujah. Akafana nabodagoni. Yebo. Lo Nkulunkulu esimkhondako thina uyaphila. Unemehlo uyabona. Yebo. Unetindlebe uyeva. My God. Unetinyawo uyahamba. Yeah. Haleluya. Uhlukile akalinganisi uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Amen. Kuthiwa ngalinyala ngabake bambeka dagona bambeka lelibhokisi lesivumelwano. Yey. Kuthiwa bathi nabafika bamkhanza ngokuthi uwele phasi. Nkosi yami. Bamthatha bamvusa. uNkulunkulu ohlulekako ukuthi ivukele. Bamangala ngokuthi uswe yini. Nkosi yami. Bamvusa wema kahle. Yey. Phinde bathi babuya ngakusasa ekuseni bamkhanza inhloko eseyijubekile. Yebo. Babona kwakuthi lo Nkulunkulu lona lo Nkulunkulu wa-Israyeli angeke aluke vele dagona la. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Angeke uze umbhicela lo mnye Nkulunkulu. Yebo. Lo Nkulunkulu wethu uyakhona kutilwela. My God. Haleluya. Hallelujah. Khanza inhloko isho uphukile babona ukuthi ayingeke kulungile. Sibhekelena lo munye uNkulunkulu. Yebo. Nawuna lo Nkulunkulu lona kudzinga ukuthi ungesabi lutho. Kudzinga ukuthi ungesabi. Noma ngabe uyayibona iyahlasela but wathi ukuthi mkhulu ongakithi kunalo sevele. Yebo. Noma ngabe ihlasela kanganani but mkhulu. 7. My God. Kuthi wedwa kanenzani. uNkulunkulu akayi ngemajority. Yebo. Vaniphethe inhlolo sekuyabuya athi beyayawuhlola. Nkosi yami. Leletinye tithi angeke size sibakhone labantu. But labantu ababili bathi asihambeni siyawulila. Lo mnye bakathi awuziphelela kusho labantu abaningi. Nkosi yami. Thina sesinenta njani? Yebo. Ngoba abantu laba angeke size sikhona. But laba bathi asihambeni siyawulila. Nkosi yami. uNkulunkulu akayi ngemajority. Yebo. Ungaboni ukuthi wena ngube niyakhona nonke seniyabhuka. No. Akayi ngemajority. Yebo. Sikhona uNkulunkulu lohlukile kuphela. Alishiya tu. Yebo. Hallelujah. Amen. Asibuke incwadi ya Revelation 1 verse 18. Sikhona uNkulunkulu lovukile. Yebo. Sambulo 1 verse 18. My God. Hallelujah. Silifuse lelo bandla elaqala Labo. usizo. Asifunze Nkosi. Hallelujah. Amen. Sambulo 1 verse 18. Sambulo chapter 1 verse number 18. Sihloko sithi Johane ubona Kristu ngembono. My God. Nalophilako ngafa kodwa ase ubheke nyalo seniyaphila kuze kube phakadze. Yes. Futhi nginetikhiya tekufa netehayidesi. Hallelujah. Lo Jesu simkhonako unetikhiya tekufa netehayidesi. Yebo. Sizathu esamena ukuthi Jesu afe ukuthi ayothatha netikhiya tekufa netehayidesi. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Yabo umuntu onetikhiya ujwayele kabi noma ungahamba embili wena. Yebo. But letikhiya nalo uthethe ngena la. Siyamdabula. Angeke uzuze. Yeah. Hallelujah. Utawumela noma uphethe tikhiya. Yebo. Noma ke lendlu ngabe yakho. Nkosi yami. But nawe uthethe tikhiya uthi lahlile ngeke uzukhona. Yebo. Kuthiwa ke Jesu uyabhosta ukuthi uthi thethe tikhiya tekufa netehayidesi. Nkosi yami. Namhlanje thina sihamba sesikhululekile. Yebo. Lethi khiya sokuthi thethe Jesu. Yeah. Dingakithi. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu onethi khiya ujwayele kabi. Yebo. Nami kuyenteka le ndlini. Khanze kokuthi ngehle kuqala bangibuke nje. Nkosi yami. Fike ngime emnyango. Useta yena uzakhumula emadondo lemuva. Yeah. Angikhoni ukungena. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi khiya ngithi shame. Nkosi yami. But namhla sinato lethi khiya uthi thethe Jesu tingakuva. Yebo. Uthi wonke lokholwa nguye angasafi but abe nekuphila lokuphakathi. My God. Hallelujah. Hallelujah. Sinekuphila lokuphakathi ngaye Kristu Jesu. Yebo. Hallelujah. Amen. Asifunze Nkosi. Yeah. Manje ke bhala konke lokubonayo. Lokukhona nalokutakwenteka ngemva kwalokho. Imfihlakalo yaletinkanyeti letisikhombisa lotibone esandleni sami sangesekudla naletibane letisikhombisa kule. Hallelujah. Sinetikhiya bazalwane. Yebo. Hallelujah. Amen. Tikhiya tingakuye lo mzala wethu esuku. Yeah. Ungesabi lutho. Yes, Lord. Losho ukuthi mlophethe tikhiya uyakhona kuvula. Yebo. Phindze uyakhona kuvala. Yeah. Hallelujah. Angeke ukhone kuvula ude tikhiya. Yebo. Wavula iminyango evaliwe. Ngiyabonga Nkosi. Jesu Wavula iminyango evaliwe. Ngiyabonga Nkosi. Ngethemba isimanga. Ngiyabonga Nkosi. Ngethemba isimanga. Ngiyabonga Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ngalethi khona kuvula siyakhona kuvala. Yebo. Hallelujah. Yes. Futhi ke la kahle khona la uvule khona Jesu. Ude lo ngavala. Yeah. Lala athi uvale khona kude lo ngavala. Yebo. Ngenxa yalethi khiya. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sekude umnyango lo ongakuvalekela wena. Noma ngathiwa kungeneki utawungena. Yebo. Noma sengathiwa kaphuma kutawuphuma uthi lethi khiye. Yeah. Sesinako. Yes, Lord. Wathi nakavuma ukufela ukhanza abafundi bakhe sebavele babhaqile bathi khiyele endlini. Nkosi. Bathi bamthuka sale ngekhasa wathi kuthula makube nami. Yebo. Ungene kuphi Jesu? Yeah. Ngoba sivalile umnyango nemafasitela. Ungene njani? Nkosi yami. Haleluya. Yeah. Bamthuka sale ngekhasa. Seyingenile ingwenyama emndeni kaJesu. My. Ungene njani sivalile? Kuthula makube nani bamakala abafundi. Lapho sekakhona. Yey. Haleluya. Hallelujah. Kuvuka kwaJesu ekufeni kona kwekuthi bebethe iminyango lekhona-ke kusivalele. Yebo. La kuvalwe khona sesiyakhona kungena. Ya. Ngani Jesu uvukile ekufeni. Yebo. Thina ukuthi phethe sethingakuyo. Yeah. Sekusena kokuthi sikhone-ke kungena-ke thina. Yes, Lord. Haleluya. Hallelujah. Bamfasa bathi kuthulwa makube nami. Yebo, Jesus. Haleluya. Amen. Singakho ukuthi ulithembe leli Yebo. ukuze litakusebenzela. Yeah. Na ungalithembi watawubusiseka eceleni ngala nangala. Nkosi yami. Usale unjalo umangalo ukuthi kwenzekeni Yebo. awulithembi. Haleluya. Hallelujah. Ngifuna siye ngasekugcineni. Yebo. Lo 2 hours wami ngiselena le. Nkosi yami. Sifunde incwadi ya Colossians. Yes, Lord. Sifunde Colossians 2. Yeah. Sitawufunda verse 12 na 14. Yes, Lord. Amen. Father, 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 Holy Spirit, Holy Spirit, Asifunde. Colossians 2 verse 12 and 14. KubaseKolose chapter 2 Yes, Lord. verse number 12. Hallelujah. Nembelwa kanye naye Sembelwa kanye naye. Yebo. empaphatisweni lokungawo futhi navuswa kanye naye ngekukholwa ngemandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Sose sivuswe naye. Thank you, Lord. Lo wamvusa ekufeni. Nani-ke nabenifile ngekona kwenu nangekungasoki emtimbeni wenu. uNkulunkulu sewalenda labaphilayo kanye naye ngekunithethelela tonke tono tenu. Donke kude letasala ntono tethu. Nkosi yami. Sichubeke Nkosi masahlala phasi siyacela. Wesula incwadi yamacala ethu. Haleluya. Amen. Leyayimelene nathi ngemithetho yayo. Yeah. Wayisusa ngekuyibethela esiphambanweni. Haleluya. Ngakunencwadi yebe uthi nawubonile vele tono takho libhalwe khona. Yeah. Kuthiwa ke Jesu ke nakaye ekufeni Nkosi yami. le ncwadi lebe inemacala ethu Yebo. kubhaliwe ukuthi wena bangisho ngowabulala umuntu wenta ini Nkosi kuthiwa yami. nakabethelwa Jesu wabethelwa kanye nayo Yebo. asiphinde lapho Nkosi wayisusa Wesula incwadi yamacala ethu layimelene nathi ngemithetho yayo. yayimelene nathi yaze ubona ukuthi isho layimelene nawe ubathi udakalani hayi awusibathi uvelakala iyavela Nkosi yami. suka imelene nawe Yeah. haleluya Hallelujah. but kuthiwa Jesu ke nakaye esiphambanweni Yebo. wahamba nayo le ncwadi lebe ikade isimangalele imihla nemalanga Yeah. kuthi wena lo mnyaka lophelile wona wena na Nkosi wena lo mnyaka lophelile wena Yebo. weba imali yebantu but Jesu wena kaye esiphambanweni wahamba nayo le ncwadi ukuthi kungasabonakali ukuthi kwewona wena Yebo. haleluya Hallelujah. incwadi yamacala wahamba nayo wayibethela kanye nayo esiphambanweni kusho ukuthi namhla soyakhona kuhamba ngokukhululeka Yebo. incwadi yamacala isusile Hallelujah. sekude lokungakuvimbela kwakute kuJesu Yes, Lord. noma sathana angazama ukukukhumbuta kwekuthi itolo wenteni mtshele kwekuthi incwadi yamacala yesusu Yebo. sengihamba ngifika Yeah. because noma sokuphendula sathana solakubalela kwekuthi itolo wente ini itolo wente ini haleluya kanti incwadi lesi iyasuswa Yeah. isuswa nguJesu Yebo. Namhla sesihamba ngekukhululeka. Yebo. Kungako sekude nendzawo legcwele gcwele. Nkosi yami. Sesiyakhona kuthintela, sesiyakhona kutingenela. Ya. Ngoba le yasikusa. Yebo. Tolo thetha akasakhona ukutibona nje. Kuthiwa wathatha wafaka elwandle lokhozi. Yebo. Washo ukuthi akasatikhumbuli. Ya. Sekusala wena nje lokhumbulayo ukuthi yathi ngeke ngabasigebengu. Nkosi yami. But Jesu akasakukhumbuli lento le. Yebo. Ungathi emaqala isusiwe. Ya. Hallelujah. Hallelujah. Yasuswa. Yebo. Amen. Amen. Muhle Jesu nanamuhla. Ya. Yabethela. Nkosi yami. Ayasiphinde sinamthandazo. Ya. Wesula incwadi yamacala ethu Yebo. leyimelene nathi ngemithetho yayo. Sekude lokungamelelana nawe. Nkosi yami. Wayisusa ke kuyibethela esiphambanweni. Hallelujah. Hallelujah. Sekude lokungamelelana nawe kusoloko ukukhumbuta kwekuthi wente ini. Yebo. Yasuswa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Father, Father, Hallelujah. Sifunde incwadi yemaHebheru. Hebrews 9 verse 15 na 17. Thank you, Lord. Oh, Father, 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 Father. Hebrews 9 15 17. Yes, Lord. KumaHebheru chapter 9 verse number 15. Ngakho-ke ungumlamuli wesivumelwano lesisha. Hallelujah. Namuli Jesu wesivumelwano lesisha. Yebo. Isivumelwano lesidala besithi awukhoni ukuthi itele. Nkosi yami. Singakuthi uthole lituba lakho. Yeah. Khona kanye ngeminyaka. Ey. Sho singasolutholile lituba lakho tahlengwa tono takho waziphinde nawe uphuma wona. Nkosi yami. Sidinga ukuthi umele umnyaka lodala. Yebo. Sivumelwano lesidala. Ya. Hallelujah. Hallelujah. Kuze kuthi labo lababithiwe bathole ilifa laphakadze. Amen. Ngobe ngekufa kwakhe sebakhululwe etiphambukweni tabo tesikhatsi lesesivumelwane sakucala. Yes, Lord. Ngobe noma kanjani umbhalolifa ungeke usebente kungakabitwa kufa Ya. kwembhali wawo. Awusiphindzele Nkosi. Ngobe noma kanjani Yebo. umbhalolifa ungeke usebente kungakabikwa kufa kwembhali wawo. Hallelujah. Asibambisise ke bazalwane. Hallelujah. Umbhalo lifa yiwini. Yebo. Khona phethe lesingisi. Nkosi yami. Umbhalo lifa yiwini. Sengifuna ngena ngigcikithi ke manje. Yes, Lord. Umbhalo lifa yiwini. Holy Spirit, Spirit. Holy Spirit, Oh, Spirit. Oh, Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Oh, Spirit. Oh, Hebrews chapter 9 verse number 15. Yes. And for this cause he is the mediator of the New Testament. Yeah. That by means of death for the redemption of the transgressions that were under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance. Amen. For where a testament is, There must also of necessity be the death of the transgressor. Ya, asibuyele esiswatini. Befuna sithi sichaze kahle ukuthi sikhuluma nge-will. Haleluya. Hayi, asiphinde sicale njengalesiswatini, sesitawuhamba kanye kanye. Amen. Ngakho-ke ungumlamuli wesivumelwano lesisha kuze kuthi labo lababitiwe bathole lifa laphakadze. Amen. Ngobe ngekufa kwakhe sebakhululwe etiphambukweni tabo tesikhatsi sesivumelwano sekucala. Amen. Ngobe noma kanjani umbhalolifa ungeke usebenze kungakabikwa kufa kwembhali wawo. Ngeke usebenze umbhalolifa ungakabikwa kufa kwembhali wawo. Asikhonzelele kuthi ichubeke khona la ngendithi. Phela umbhalolifa awunamsebenzi nangabe umbhali wawo asaphila. Haleluya. Usocedzile. Kodwa unemandla lamakhulu nasafile umbhali wawo. Kodwa unemandla lamakhulu nasafile umbhali wawo. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Umbhalolifa yi-will. Kuthiwa ke i-will ayinamsebenzi nangabe lona loyibhalile asaphila. Ngeke ibe nemsebenzi. Why did Jesus have to die? Nkosi yami. Haleluya. Nkosi yami. Ngoba umbhalolifa le will ngeke ize kusebenzele nangabe asaphila lo mbhali. Angithi nje make Vilakati kunababa eVilakati. Nkosi yami. Ubhalisile ekhiphe takhe. Ya, ubhalisile, ngiyabona ukuthi hayi, ubhalisile kunethu. But alokuthi uphephethe usekhona. Noma ngabe wena uyafisa kangakanani. Wekuthi levele bekahamba ngayo saliba yakho. Hey, Nkosi yami. Angeke uze ukhone kuyi-access. Uthi ibe yakho le. Usaphila uphephethe. Hallelujah. Amen. Ubhalolifa awunamsebenzi nangabe asaphila lo mnikati. Haleluya. Hallelujah. Noma angathanza kanganani la nkosi kuya ka pension kuyawufuna imali yami. Nkosi yami. Angeke aze ayithole ngokuthi ngisaphila. Noma ngabe ngambhalisa ngamnika 100%. Sitawuhlupheka nje seswele. But ikhona imali ka pension. Nkosi yami. Angeke akhona kuyi-access ngokuthi ngisekhona mina umnikati wayo. But nasengifile mina. So lelungelo lokuhamba aye ka-pension aproduce i-death certificate athi sewufile baba eshoni. Naye wini ungevele kwekuthi bekangibhalisile. Kwakuthi thina tonke takhe sendaba. Lithi lelivi lo mbhalo lifake awunawo umsebenzi uma asaphila lona lo ubhalile le will. Haleluya. Hallelujah. Jesu badzinga ukuthi afe. Kuze thina ke sitawukhona access natinto. But nakasaphila kude besingakhona ukukuthola. But kubide kwakuthi afe. Yes, Lord. Kuze thina sitawuthola kuphila. Kuphila sesiyakhona ukuthola ngokuthi lo mbhali waleli lifa beka ufile. But sesiyakhona ke thina ngokuthi manje sesiyakhona access le team. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ebe Nigeria bentathi go deep. Bentathi go deep. Hallelujah. Utaweswele. Ngokuthi usekhona lo mnikati. Jesu kumbita ukuthi afe sisitawuthola lamalungelo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hayi, asicela siphindze kwigcina. Sesitawutholisisa. Thank you. Ngobe phela kanjani umbhalolifa ungeke usebenze kungakabikwa kufa kwembhali wawo. Singabe sikufe lo mbhali kuqala. Nkosi yami. Phela umbhalolifa awunamsebenzi nangabe umbhali wawo asaphila. Kodwa unemandla lamakhulu. Nasafile umbhali wawo. Unemandla lamakhulu. Yebo. Ya. Nasafile lo mbhali, leyo beliguquka ibe nemandla lamakhulu. Nkosi yami. Neminyango lebe ufaka kuyivula wena. Yebo. But iwili osowuphethele wili. Ya. Iyakhona kuvula le minyango. Yes. Usuyakhamba uyiphethe nayi iwili ikhona le moto lekubhalisa ngokuthi yami. Yebo. Ikeni. Noma ngabe bayazama kwankantolo itawungenela ukuthi leyo ngane yayideserve la uyavela la kuyi. Nkosi yami. But noma kuvele kuwili kakusikhona. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Noma wathi uyazama uyayeba le wili nakasaphila lo mnikati tafika ushayise ngawuthole lutho. Yes, Lord. Batathi siphi isitifiketi esisho ukuthi lo mnikati waleti toilet ufile. Ya. Uthi ngide bathi jika. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kungakho eSouth Africa kubulawana kangaka nje abantu bajake iwili. Because iwili inemandla nasafile lo muntu. Yeah. Yeah. Hallelujah. Amen. Iwili inemandla nasafile lo mnikati wayo. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje siphethe iwili lenemandla bazalwane. Nkosi yami. Siphethe iwili lenemandla ukuthi Jesu kufanele ukuthi afe afele eCalvary. Yes. Sesiyakhona ke thina manje noma ngabe siyakhula sesiyakhona ukuthi siphiliswe. Yes, Ngoba Lord. ewili silanga kithi. Yebo. Yeah. Itakuhlolela iwili nakasaphila lo mnikati. Nkosi yami. Buta indvodzana yelahlekile yasama. Yeah. Yagijima yathi babe kunini lokune kwami. But ife seyibuya. Yeah. Seyihamba idlala etingulube idlala etihonji. Ngoba kuthi lo mnikati wale wili usaphila. Nkosi yami. Iphambene nemthethweni yathatha iwili. Asesekhona lo mnikati. Yamjikela iwili. Yeah. Ubuya sekuthi udlala etingulube sowubhasiwe nebhwazo. Haleluya. Ngoba kuthi lo mnikati wale wili bekasaphila. Yes, Lord. Ngeke izikusebenzele asaphila itakujikela ngeke. Haleluya. Amen. Ubuya sowathi thola kokuthi salungela kokuthi ngibe sisebenzi yini. Yes. Uthethe iwili asaphila lo mnikati. Yamjikela. Yeah. Haleluya. Amen. Athi ngeke khona kusijikela ukuthi sisakhwela eCalvary. Nkosi yami. Siphethe iwili nemali. Yeah. Yes, Lord. Sikhwela eCalvary. Le wili siyiphethe ivalid. Yeah. Ukuthi Jesu wethu simkhonta wafa wafela thina ukuthi sale siba nekuphila lokungcono thina. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bentawuthi go deep. Yeah. Yes, Lord. Mighty one. Siphethe into lenemandla. Yeah. Siphethe into lenemandla. Yes, Lord. Yeah. Bangazama ukudispute but ngeke bakhona. My God. Siphethe into levalid. Yeah. Siphethe into lenemandla. Jesu waya eCalvary wasithenga. Yes, Lord. Haleluya. Sesiyakhona kungena namuhla. Yebo. Sesiyakhona kuthatha tinto tethu. Nawe nje tinto takho kuthatha namuhla. Nkosi yami. Ngenxa yokuthi wili una. Yeah. Haleluya. Amen. Lebe kwathi umakhona kwethu uyakhona kubona kwalokuthi le wili ingakuwe Yebo. futhi ubhaliwe lapho. Yes, Lord. Haleluya. Hallelujah. Siphethe into lenemandla. Yes, Lord. Siphethe into lenemandla. Yeah. Amen. Haleluya. Hallelujah. Wathi ngokuthi Jesu afe ukuze sinakukhula into na. Yebo. Le tinto leti ti precious kakhulu kwafa umuntu. Yeah. Wena ungabona leli vangeli uliphethe uliyekethisa nje. Nkosi yami. Ujulela phasi. Eh. Linemandla. Yeah. Haleluya. Amen. Mina ngisebenza kamadima le house board. Sebenzela kwekuthi umndeni wami uphile kahle. Yebo. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Uthi naso ufile tinto takho bathulisele phasi nje. Alusebenzeka madima. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Elivangeli leli ulisebenzele Jesu. Yebo. Usebenzele kamadima. Nkosi yami. Waphuma ingadi yachitheka. Yebo. Endlela kokuthi wena ube nale wili. Yeah. Sale ukhona ungena endzaweni legcwele ngcwele ukuthi ungenele. Yebo. Masathini upheletelwa umuntu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Ikhona iwili bazalwane ningakithi. So ungahlupheka nje ngekuthanda kwakho. Yes, Lord. Haleluya. Jesus. So ungahlupheka nje ngekuthanda kwakho but iwili sesinayo. Yebo. Haleluya. Hallelujah. Thank you. Asigcineni bazalwane ngaMatthew 28 verse 1, sigcina 12. Yebo. Bengithi mina unemagunya wena nya. Yebo. Sengudade uthi unemagunya nya. Ayinamsebenzi wena kasaphila lo mnikati. Yebo. Asifunze. My God. Matthew 28 verse 1. Sisho kusithi Jesu uvuka ekufeni. Emva kwelisabatha ekuseni ngeluvivi ngelisonto, Maria waseMagdala nalomunye Maria baya kuyawubona lithuna. Kwaba khona kutamatama kwemhlaba lokukhulu, ingilosi yenkosi yehla ezulwini, yaligicida lelitshe, Kwaba khona yasa kutamatama lokukhulu. iphakathi kwalo. My God. Ngifuna sihambe kanye kanje, kwaba khona kutamatama lokukhulu. Yey. Lelithuna laJesu bekade ligadiwe ngamasotsha. Nkosi yami. Ligadisisiwe. Yebo. Haleluya. Hallelujah. But kuthiwa kwaba khona kutamatama lokukhulu. Yebo. Haleluya. Yes, Lord. Kwaba khona kutamatama kwemhlaba lokukhulu, ingilosi yenkosi yehla ezulwini, Yebo. yaligicida lelitshe, Yaligicida. yase ihlala ithi kwawo. Yebo. Le ngilosi yayinjengembane. Yes, Lord. Timpahla tayo tatimhlophe njengesithwathwa, Mighty. kepha baninzi bafikelwa kwesaba. Ngothi beligadiwe labaninzi bafikelwa kwesaba lokukhulu. Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Baqhaqhazela baze baba njengakulabafile. Yes, Lord. Haleluya. Baqhaqhazela baze baba njengalabafile, abasanawo emandla ukuthi khona labangakwenta yini. Haleluya. Amen. Ingilosi yathi kulabafati, ningesabi. Ngiyati ukuthi nifuna Jesu lobebethelwe esiphambanweni. Yebo. Akekho lapha, uvukile. Njengobe abeshilo. Yes, Lord. Wotani nitawubona indzawo lapho abelele khona. Hambani masinyane niyewutshela abafundzi bakhe. Nithi sewuvukile kulabafile. Yebo. Nyalo nje sewusembili kunani uya eGalile. Nitawubona khona. Yes, Lord. Nibokukhumbula lokhu lenginitshela kona. Yebo. Base basheshe bayesuka ethuneni ngobe babesaba. Kanti futhi bebajabule kakhulu. Bagijima bayawutshela abafundzi bakhe. Jesu wafika kubo wathi, kuthula kube kini. Yebo. Beta kuye bambamba tinyawo base bakhuleka kuye. My God. Jesu wathi kubo, ningesabi, hambani nibikele bomnaketfu ukuthi abahambe baye eGalile, bayawubona khona. Yebo. Bathi labafati basahamba bancandzeka, labanye baninzi baya edolobheni. Labanye baninzi lebe bagadzele lithuna baya edolobheni. Yey, Nkosi yami. Igama elihle Eli. hina. Asichubeke sifunze. Amen. Babikela abaphristi labakhulu ngako konke lokwasekwentekile. Kwathi baphristi labakhulu netibondza nasebahlangene bakhalisu. Yebo. Banika balindzi imali lekhulu, bathi, nibathi bafundzi bakhe befike ebusuku base basidumbu sakhe, thine sisathunywe buthongo. Asesiphindze ke manje la. Kwathi baphristi labakhulu netibondza nasebahlangene Baphristi bakhalisa. labakhulu netibondza Nkosi yami. asebahlangene. Haleluya. Hallelujah. Bakhalisu banika abaninzi imali lekhulu. Abanika imali enkulu. Nkosi yami. Bathi nibathi bafundzi bakhe befike ebusuku base basidumbu sakhe, thine sisathunywe buthongo. Haleluya. Hallelujah. Bathi labalinzi labakhulu labapristi ngoba. Jesu abeshito ukuthi utawuvuka, but bangade bakwethemba abantu ukuthi ushito ukuthi utawuvuka. Nkosi yami. La sifunze khona la ngetulu kuthiwa la masosha athomeka. Yebo. La kudlala lefilimu. Ya. La ingelosi ifike itawugicida litsha. Nkosi yami. Athomeka kwaba ngazuthi bantu labafile labanganamsebenzi. Hey. Haleluya. Hallelujah. Ukuthi itawuthomeka nawe. Yebo. Titawuthomeka, titawumana kwekuthi kwentekani. Nkosi yami. Thona kusendeka. Yes, Lord. Leli tshela lisagidida abahlala bathomeka babuka kwekuthi kwentekani kwaba ngazuthi bantu labafile. Yeah. Nasafikile amandla kaNkulunkulu. My God. Haleluya. Hallelujah. Bathomeka. Yebo. Asibele inyawo sitawuthandaza. Yeah. Kuthiwa bathomeka kwaba ngazuthi bantu labafile. Nkosi yami. Kuthiwa bafundi bayalo ukuthi noma ngena baninzi amasosha ayalo ukuthi kwentekani. Yebo. Agijima aye edolobheni ayawubika ukuthi lembala lo Jesu bekuthake kavuke uvukile. My God. Babangana ke nabafika edolobheni ekuphathi manje athi angeke kulunge kwathiwa ukuthi Jesu uvukile. Sitawubabete emandla thina sekwathi ukuthi Jesu uvukile. Nkosi yami. Salelile bafikile abafundi bakhe ebusuku bethe batawumema. Yeah. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Thank you, Lord. Salini bafundi bakhe bafikile bethe batawumema. Yeah. Abaningi thatha isamba samba thatha imali. Nkosi yami. Ukuthi baqale imali. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi uqale ngaqala ngawo aqale ngawo. Hey. Yeah. Aqale ngawo aqale imali. My God. Haleluya. Hallelujah. Banika thatha isamba samba thatha imali. Yebo. Wewe ukuthi bathi akukendeki lutho. My God. Bafike batawumeka wehlulekile imvumo. Yeah. Hayi bona bebagijimele kabatshele edolobheni ukuthi hey sibone imali. Yes. Vele sathomeka nje nakwenteka le filimu. Hey. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Akunenzaba ukuthi ugijinyiswa yini. Yebo. But ngoba lo ugijimisa ngokutawuthomeka kutabanga ukuthi uyamangala kwakuthi kwentekani. Yes, Lord. Into lesimgijimisa iminyaka neminyaka itawuthomeka. Yeah. Fanele wethembele lini. Amen. Bamangala babona litshe ligigithwa ingilosi. Nkosi yami. Noma bazabe kanganani ukuthi kuthiwe Jesu akavukanga but siyathi namhlanje ukuthi Jesu wavuka. Yebo. Yebo. Sesinemandla eku-accessa nathi thina. Sesinemandla kokuthi sibeke tandla kulabagulako baphile. Yebo. Haleluya. Ngoba ukuthi Jesu waye esikhalibhara ayothenga thina. Yebo. Iwili ayinamsebenzi uma sephile lo mnikazi. Yebo. But ngoba ukuthi Jesu waye ekhalibhara wayosibeka. Yebo. Sinawo kwasinamhla emandla. Yebo. Ukuthi be sanctified. Yeah. Iwili sesinayo sebakithi. Hallelujah. Lo mnikazi wale wili wakhe. Thank you, Jesus. But waphinde wavuka. Hallelujah. Awuliphathe. Indlela Awuliphathe njalo. Abelihle. Abelihle. Thank you, Jesus. Uthi ngalithatha legama kuphela. Linemandla. Yes. Ihamba newili. My God. Ihamba newili. Linemandla. Linemandla. Iwili ayinamsebenzi. Akasaphila lo mnikazi. Futhi wayithatha le wili asaphila umnikazi itakuhlole. Yes, Lord. Yakujikela. Yeah. Thina namhla siphethe iwili lemandla. So ungazikhethela ngokwakho but awukabikela ngempilo loyiphilayo. Sisatawuthandaza. Etha ingoma. Mina kanginendzaba kokuthi ugijinyiswa yini. Ngidole kokuthi kwawusita wena. Haleluya. Jesus. Kuthiwa bathumeka nakwenteka lithi. Funa kubanetela tuka lesimo losiphethe lesituka lesimo lesikukhumsako. Yes, Lord. Kwekuthi sitawuthomela. Yeah. Sitakuthuka sokweshela. Nganyana kaJesu uyangitshela ekuseni ukuthi la uvuka ngale moto ungalayishi kahle. Ngiyavuka ekuseni ngijake embabane. Nkosi yami. Fike ngikhanza lo munye ngiyamgibela. Haleluya. Imoto yahamba yangiwisa. Ey. Yeah. Haleluya. Nkosi yami. Kufanele ukuthi umlalele leli. Kufanele ukuthi umlalele leli. But namhlanje ukuthi tithi takho titawuphumela. Utaba njengana lifilimu lela ubona ngamasotsha lapho. Yeah. Bazama ukuthi babathenge babalete kusamba samba tema bangete basebenze. Ngoba iqiniso ngeke uze ulithenge. Iqiniso liyawuhlale limile nje kwathi ukuthi iqiniso le ngeke uze ulithenge iqiniso. Yebo. Noma sebaniketiwe imali but iqiniso lema ngokuthi wafa wavuka Jesu. Haleluya. Amen. Akunejaba ukuthi kujiswe isimo seminyaka but ngikhuluma kokuthi asithomele kahle egameni likaJesu. Lebe bagatha kokuthi utawufa ngeke uvuke lo mnyaka. Utawuphila, utawuphila abantu abantu. Haleluya. Ngithatha kodwa utawuthomela Yebo. egameni likaJesu. My God. Sathandaza. Themba lelivi. Ngokuthi soyakhona kudingile. Themba nje lelivi. Ngokuthi uphethe iwili engemandla futhi ivalile. Kude labangakujikisa khona na uphethe le wili. Haleluya. Aseda make msini utawusithandazela. Ngifuna ukuthi uthembe lelivi ngokuthi kude isimo lesingakugijimisa. Yebo. Kude isimo lesingakugijimisa. Haleluya. Awusabonga khona. Simakadze akubusisa phambili. Siyalibonga livi lakho Nkulunkulu. Leli lona lingemandla ethu nesiphila kwethu. Sibonga nenceku yakho Nkulunkulu. Levumile kuba ivessel yakho nanamuhla. Chubeka Nkosi igcwalise ngemandla lamasha. Bese nathi Nkosi nasiphuma la siyowenta lelakho livi. Babe sili-apply. Ayiqale kithi Nkosi levuselelo. Siyabonga Nkulunkulu. Father, we thank you. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Sekushunyayelwa Yebo. lokumangalisako babesho. Konke lobo ukukhuluma onke nje lamavesi namba la onke. Ngibonga lokuthi uNkulunkulu wangivala umlomo athi wena salubuyala ungasawakhulumi lamavesi. Yeah. Ngoba ngiyalete inceku yami ukuthi wakhuluma wena ungasawakhulumi. Yebo. Ngeke ke ngisawakhuluma. Amen. Sengisukumele nje leli office ngoba ngise officeini lelithini. Yeah. Kwamele ukuthi leli office lenkulu ngingengci nje kulo lula. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sekukhulunyiwe bas. Uthi nakakhuluma inceku yaNkulunkulu ithi nayi le will. Hallelujah. Amen. Nayi le will seyikhona. Yeah. Egameni likaJesu. Labatawudla kulo mbuso labarejistiwe kule will. Yebo. Ingabe vele unayo yini encounter naNkulunkulu kuze ukhone kudla kahle la kulombuso? Ngoba le tafula lidze ibuffet. Uyakhethela wena, ichoice iba yakho. But uma ufuna ukuba miserable, uyayekela. Kodwa na ufuna ukukhululeka ngalokuphelele, thatha le wheel egameni likaJesu. Haleluya. Ndawucela ukuthandaza nebantu namhle mina. Besisho njalo sithi uvukile. Sivuswa kanye naye. Konke kwethu lebekufile kuvukile. Sasesiniketwe amandla ekunyathela tinyoka nabofeqele. Ngoba uvuki mahala, uvuka uniketwe amandla egameni likaJesu. Kunebantu lebebaphathelwe tikhala. UbaseKolose 2 verse 15, awumfundze makedlamini. Haleluya. Kunebantu egameni likaJesu lebe bahlaselwa, bayahlaselwa empilweni, bayahlaselwa embangweni, bayahlaselwa emakhaya, but uyakhuluma uNkulunkulu kulo Revelation 1 verse 18 egameni likaJesu, nakathi, "Mina ngimi isiqalo futhi ngimi isiphetho." Egameni likaJesu sesivusiwe kanye naye. Haleluya. Babusi balomhlaba abanasabelo egameni likaJesu. Uthi uJesu wami, hayi, uyaphila, ngiyayisaba mina. Hayi, noJesu, Jesu ngiyayisaba mina. Jesu. Etikwempilo yakho egameni likaJesu. Leto tintfo takho letangcwatjwa namhla tiyavuka, tiyavuswa. Abanye sivuka kanye naye, uthi usivusile kanye naye. Jesu, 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 uyaphila. Ayisaba Jesu wami, Jesu wami, Jesu wami, uyaphila. Ayisaba. Verse 15. Colossians chapter 2 verse number 15. Sesitawuthe Babusile abanamandla wabemuka tikhali. Ngenika ukuhlaselwa babusi labanemali. So uyativela nawe uphelelwe ngemali. Uthi labo bantu bebukiwe tikhali abasenamandla etikwakho. Ingati yakhe ikunqobele wena sowuyidla lifa yelizulu. Hallelujah. Ngiyeva mina uyakhala. Uthi yabona ke lesimo lesi sesingetulu kwemali egameni likaJesu. Leso sitha ebesijangaza empilweni yakho egameni likaJesu sebukiwe tikhali. Asisenamandla. Angathi bekujangaza ini empilweni yakho lengafuni ukuthi ube nenqubekela phambili. But egameni likaJesu, lo Jesu lesimkhondayo ubebuke bonke tikhali. Babusi balomhlaba bebukiwe. Angathi ukuthi yini lebeyibusa empilweni yakho ebeyikwenta ungasakhoni nekuhamba ekuhambeni kwakho kokukholwa, ebese ikucinzetela ungasakhoni nekwenta lutho. But uthi uNkulunkulu ukunika i-assurance namuhla kuthi njengoba uvusiwe kanye naye egameni likaJesu, labo babusi ebebahlasela impilo yakho abasenato tikhali. Lokusho ukuthi wena sowunqobile egameni likaJesu, ngoba sekude lebangakushaya ngakho abasenamandla, bebukiwe tikhali. Cela uyibambe le kusukela manje, kholwa kuleli, uyithathe le wili lelifa lekumKristu, Kristu Jesu igama lakhe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kusukela namhla yati kuthi kunendvodza lekunqobele wena, uyidla lifa yelizulu, inqobele kuko konke egameni likaJesu. Lababusi bemhlaba basenamandla etikwakho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cela ukuthandaza nebantu namhla emini. Hallelujah. Ngiyathi ungene kule ndzawo bowukhala, ngiyathi ungene kule ndzawo bekunetinto lobo sowulungele nje ukuthi ingqwaba kawena, uthi nale vision yami ngathi ingeke isaphumelela, sengiyayekela. Hallelujah. Likhona lithemba lekuKristu igama lakhe. Utele kutawuvusa wena namuhla lapho boso ulahlekelwe lithemba. Uthi ngibeke isikhiye ehlombe laDavide. Ku-Isaiah 22 verse 22. My God. Uthi la lotakuvula kude lotawuvala. Hallelujah. Lotakuvala. Yebo. Kute lotawuvula. Amen. Ngalamanye amagama egameni likaJesu uma sivuswe naKristu. Yebo. Sesinetikhiya tekuvula noma ngangikuphi lapho sifisa khona. Yebo. Ngoba usinikile i-authority. Yeah. Asikavuswa mahala. Hallelujah. Cela ukuthandaza nebantu. Yebo. Kuthi mina babusi balomhlaba bebangihlasela. Nkosi yami. Athi ngibonga ukuthi namhla ingadi yakhe inqobele. Yebo. Mina sengiyidla lifa. Yeah. Bangasondzela sitawukhuleka. My God. Egameni likaJesu. Hallelujah. Isahlabelela ipraise team. Yes, Lord. Onke amathuna lebekagcwabe abantu abakho baphila. Yebo. Agcwabe tintfo takho tiphila. Namhla gwabukile. Yes, Lord. Egameni likaJesu. Yebo. Ingelosi ihlele etikwalelitshe. Yeah. Inkinga lebeyisolo ikwesinza. Yebo. Egameni likaJesu. Emazulu ahleli etikwayo. Egameni likaJesu. Yes. Wena phela uyaphumelela. Yebo. Wena ngosegameni likaJesu uyavikeleka. Yebo. Wena uyakhululeka. My God. Egameni likaJesu wena uyasinza. Ebemasivuselele umsebenzi. Yebo. Cela ukuthandaza nebantu. Hallelujah. Nabathi kuningi lokumxoshayo. Nkosi yami. Babusi bemhlaba. Yebo. Nabamelene nempilo yami. Angikhona ukuqhubeka. Kepha namhla emazulu Yebo. alethe impendulo yakho egameni likaJesu. Kude la kungekuvuleke khona ngoba sekakhulumile Yebo. egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Amen. uJesu wami. Jesu wami.